Tareklamaya aura el cuantos mga detenidos adentro del celda del Police Station 11. Después privit ni kanila bisita, leba mga kumida, kini ila mga kada igualan konsumo kada dia. Ese después asa distrito el Police Station 11 na pueblo. Después que escapa kanila cuantos mga detenidos en denantes a las 5 del madrugada. Mientras sa sucede el quema, alina viva na calle Haldon. Con el mga detenidos ya puede conocer como kanda RB Akiseska, Ibang Lim, Fahad Alin, kada igualan siya ni kaso de theft. Asigun con el mga detenidos, nuay sila sintiki escapa el 4, después que hace quebra con el cabilla del celda. Dormido pa kami aki. Basta yauwi lang kami. Talya tan tukusan yung el pulis. Tanlagasan niya. Talya sila. El damon lang. Para kumida damon lang kami ni Sita. Hindi lang kami dami ali. Ne, may kami ali na labot ali. Si Police on Duty PO2 Arnold Gomez asigun, insigila si Aselagas kun el mga ieskapa. Iya pa di aresta kun Rashidin Junaidi. Tiene kaso di carnapping alina pueblo. Asigun pa kunele. Ya invita lang kunele sali cuando abri el un portion del celda. Tulog po ako tapos ginising ako. Nakita ko na lang na may ano na lang, may labasan na lang. Oh, tapos lumabas ka. Opo. Asan yung mga kasama mo? Ewan ko na po, hindi ko na po nakita. Alas 9 del aga in Denantes. Pero naipasigun siyempre receive report el official encargado del mando policía local, Police Superintendent Luisito Magnaye. Rason para no hay este dale komento acerca del insidente. El etapla niya asigun planta kaso kung al todo el mga police duty aquel mga tiempo. Albert Luna, Dateline Zamboanga.